Ke a lu ai ngwipyaw kabu gara ai chyoi pra ai laban nhtoi rai u ga, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe jawm hkam la ga, lu la ai ahkying aten Karai Kasang a matu ap nawng daw jau ga, mungga gaw manu dan ai re ai majaw hpa hte mung galai la n lu ai. Ndai Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw nang hpe Karai Kasang ndai mungga hte ga shaga na re, ndai mungga hte na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang gaw shading shaloi na re. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga, shawng nnan e Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Jaw Jau laika daw kaba 26, daw kaji 2 hpe hti na nngai. Nye a laban nhtoi ni hpe nanhte matsing nna, nye a chyoi pra ai nta hpe hkungga lara na rai myit dai. Ngai gaw Yehowa rai nga nngai. Nye a laban nhtoi ni hpe nanhte matsing nna, anhte ya chyoi pra ai laban nhtoi hpe anhte matsing da ra ai yaw, ya nkau mi gaw chyoi pra ai laban nhtoi hpe n matsing ai. N-gawn nsawn galaw ai, gara shani gaw 1 ya re n chye, nkau mi gara shani gaw 3 ya re n chye, gara shani gaw 6 ya re n chye. Ai, nang wa ai, nang kujawng sa wa ga lu nga, na baw hta nang gara laban rai na nga ai, mani hta n re n taw, mani shawng shani hta n re n taw nga ai. Na gaw hkanan poi sa bawm naw hkru wa na, masha law ai zuphpawng de sa na laban shadu rai e. Dai zawn re ni law law nga, laban nhtoi gara re n chye na nga ai ni, law law nga ai. Karai Kasang a laban nhtoi hpe n chye ai, nawku jawng n chye sa ai, nawku jawng lam n mu ai. Grai hkrit ra ai, nan wa ni dinghpring ai ni nawku jawng sa mu, nan nu ni dinghpring ai ni nawku jawng sa mu nga. Anhte ni gaw n dinghpring ai re ai majaw nta nga nga ai nga ai. Nkau mi kaja chye dum, anhte ni gaw chye sai gaw n sa ra ai gaw nga. Aga na hkyau na hkyet rung ding ai, dai zawn re ni a kashu kasha ni sai n kawng za ai. Kanu kawa ni nan nawku jawng n sa ai kashu kasha ni re ai majaw, kashu kasha ni mung nawku jawng n chye sa wa, wa masha hpaw lam byin mat wa, kanu e sharin n dang kasha ai, kanu e sharin n dang kawa, sharin n dang ai, kanu kawa mahtang she kasha zawn zawn bai tai ra, yi grai hkrit ra ai lam ni nga ai hku rai nga. Kanu ga kachyi mi tsun sai nga jang, ngai ga htan ai ngu nga, yu, nhtang de she re, bu a byen ya na zawn nga i, nkau mi dan nga re lu, kanu ni ga shaga yang, ngai ga naw htan nga ni, kadun naw mayu, nye hpun tawng shapyen bun dat na lu nga, nhtu kabai bun na ngai lu nga i, lahpaw gap chyu na lu nga. Hkrit ra dik ai lu, hkrit ra dik ai lu. Dai zawn re ni kashu kasha gaw n kawng za ai. Hpa majaw kanu yan kawa na nawku jawng n chye woi sa ai. Kanu kawa ni a lahkam dep sai ga rai nga ai. Jinghpaw ni tsun ai kawa n-ga hpye, kasha n-ga hpye, kanu bung chyaw chyaw, kasha bung chyaw chyaw rai ngu dai rai nga ai. N kawng za ai, wa masha je lang n mai lam lamaw ntsa tsa bam bam na let, rai tum hkawm, gumrawng tum hkawm i, ngai kadai hpe mung n hkrit ai nga i, badu la la, wan pai ai wan, machyau bu nga ai i, masa shabat nga tsun kadai, teng tsun ga nga yang masha jahpan hta pyi n bang tawn da sai masha, o lam ntsa marawn hkawm ai. Kanu kawa ni sharin n jaw ai, nawku jawng kanu kawa ni nan n sa majaw, kashu kasha ni nawku jawng lam n mu, masha jahten byin mat wa, chye lang n mai mat wa e, amyu htum mat wa re dai rai nga. Nawku jawng chye sa ai a, kashu kasha ni, o, hpaji chye galaw ga mu du ngaw, kanu kawa hpe mung grai chye hkungga ai. Ya nang gaw chyum jawng sa lung taw nga ai, shara de chyum jawng sa lung taw nga ai. Naga kasha langai mi nga, Hkristi nga, nung masha, grai myit su ai, grai byin ai dai majaw, shara shi hpe shakawn ai, ga nang grai byin ai le, ngu tsun yang, shara e, ngai byin ai n re ai, ngai hpe tsawra ai Karai Kasang ngai hpe makawp maga, ngai hpe matsan dum, ngai hpe lam woi ya ai majaw re. Nampat lahkawng, nye nu nye wa ni, galoi mung Karai Kasang mungga hte lam woi ai, marang e, ngai ya na zawn byin ai, myit su ai re ai, nga na tsun ai. O, kaja wa nan grai myit su ai lu, kanu kawa ni e dai hku, nawku jawng ni woi sa e, mungga de hkrak sharin shaga ai, kashu kasha ni kanu kawa hpe mung hkungga, kanu kawa ni mung kashu kasha marang e myi man pa, kanu kawa ni a marang e mung kashu kasha ni myi man pa, ya nkau mi kanu kawa nawku jawng n chye sa kashu kasha myi man n pa, kashu kasha ni mung kanu kawa ni a marang e myi man n pa majaw, kanu kawa ni ma ni a marang e myi man n pa ai. Dai zawn re. Rai timung, kanu kawa ni a marang e myi man pa ai kashu kasha ni, kashu kasha ni a marang e kanu kawa ni mung myi man pa ai. Nye a laban nhtoi ni hpe nanhte matsing nna, nye a chyoi pra ai laban nhtoi hpe hkungga lara di mu, ngai Yehowa Karai Kasang re. Yaw, anhte laban nhtoi hpe grai hkungga ra yaw, laban nhtoi hpe grai hkungga ra. Nkau mi laban nhtoi kaw ga sa saw hkat ai, laban nhtoi she masha sa shatan hkat nawku jawng kaw, dai zawn ni Karai Kasang grai matsat ai. Karai Kasang grai n ra ai. Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem nawku htingnu hta sa wa shaloi, o, gat dut chyawng taw nga, hpaga ga chyawng sha taw nga, la gawk galak htu sha taw nga ngu. Ya na hku rai gaw, saya myit yu yang gaw, tung kung chau kung, chau kawng ni, chau kawng ni mi htu nga ye, hpye ni da chyawng taw nga. Madu Yesu Hkristu dai hpe wa mu ai shaloi, la dai kaw na arai ni gun kabai kau ya, arai ni htawng shapyen kama ya, wutsa ni hpe hpaw shapyen kama ya, wura ni hpe hpaw shapyen kama ya, bainam ni mahkra hpaw sharu kau ya, nye Wa chyoi pra ai nta hpe n gawn n sawn galaw ai, awu asing di nga, Yesu Hkristu pawt ai, laban nhtoi hpe awu asing galaw ai, grai pawt ai Yesu grai matsat ai. Karai Kasang grai n ra ai, dai majaw, dai ni hte laban nhtoi hpe anhte grai grai hkungga ra yaw, laban nhtoi hpe grai hkungga ra ai. Chyum daw langai hpe bai matut hti na nngai. Pru Mawa laika daw kaba 31 daw kaji 14 hpe hti na nngai. Dai rai nna, dai laban nhtoi hpe nanhte hkan nga lu na rai myit dai. Dai gaw nanhte a matu chyoi pra nga ai laban rai nga ai. Dai hpe shabyak ai wa gaw teng teng si lu na rai nga ai. Dai nhtoi hta amu bungli galaw ai wa kadai rai timung, shi a amyu hta na sumri gadoi kau ai hkrum lu na rai wu ai. Shi mung a hta 6 ya nhtoi tup magam bungli galaw lu na rai nga ai. 7 ya nhtoi chyawm gaw Yehowa a chyoi pra ai laban nhtoi rai nga ai. Laban nhtoi hta amu bungli galaw ai wa gaw teng teng si lu na rai nga ai. Yu, dai Chyum laika gaw yu shaloi lu, hkrit na zawn nga lu. Dai laban nhtoi hpe nanhte hkan nga lu na rai myit dai ra i. Dai laban nhtoi a matu i, anhte yawng kaja di hkra asak hkrung ra ai. Laban nhtoi hpe shabyak ai wa hta teng teng si lu na rai nga nga. Ndai Chyum laika gaw pyi lahkawng na mu lu i. Dai nhtoi hta amu bungli galaw ai wa kadai rai timung, shi a amyu hta na sumri gadoi kau ai hkrum lu na rai nga ai. Ndai gaw Israela amyu masha ni laban nhtoi hpe n shoi n shapra jang, Israela amyu kaw nna e sumri dan kau ai, matu gadoi kau ai rai nga. Ya dai ni bai tsun ga nga yang, dai ni gaw laban nhtoi hpe n gawn n sawn galaw wa, amyu pyi htum mat wa ai, si htum mat wa ai, dai hpe mu tsun ai rai nga. Hkrit ra lu kaja wa, ji 15 hta hpang jahtum daw hta ning nga ta, laban nhtoi hta amu bungli galaw ai wa, teng teng si lu na rai nga ai. Kaja wa laban nhtoi bungli galaw wa, teng teng si wa, sara gawn sakse de hkrak grai mu ai law, laban nhtoi bungli galaw ai ni dinghku mahkra bya mat wa ni grai mu ai law. Oh, bu mare gaw e, madu jan gaw laban shani hte hkaw soi mau dut, wan hpun mau dut rai i, na kashu kasha ni hpe gumhpraw tam ya jawng shabai ni htawk rai. Dinghku kashu kasha ni langai hpaji n chye ma ai, gade htawk timung n lu su ma ai. Madu wa gaw laban shani hte ahkrang ai zawn e na gaw, pali hkan tam, pali hkan shit hkawm, htingga ni galaw dut, kun dinghku hpe bau. Gade galaw tim n lu sha ma ai lu, je matsan mat wa, je galaw je matsan, je galaw je myi hkyawk, je galaw je matsan. Hpang jahtum ai wa, nam kaw e hpun sa hta nga yang, nam kaw hpun sa hta na galau si mat sai. Laban nhtoi hpe shinggyim manu mana nan n gawn n sawn galaw ai. Mi gaw nat jaw kaw na rai nga lu ai. Nat jaw kaw na Hkristan gale wa hkalup sa hkam la ai. Yu, hkalup hkam la nna laban shani hpe n gawn n sawn galaw jang, Karai Kasang a mying nsang hte Kawa Kasha chyoi pra ai mying nsang hkalup hkam la nna, nawku jawng n sa jang, Karai Kasang hpe n nawku jang, laban nhtoi hpe awu asing galaw jang, nang gaw teng teng si lu na nga ai ga gaw dik tup nu ai. Yu, dai wa mung laban shani shinggyim manu mana Karai Kasang shi hpe sharin shaga ai. Yup na gaw kabai tawn da yu. Bai mai wa, nawku jawng mu n chye sa, poi daw mu n chye sa sha ai. Dai zawn na asak hkrung wa Karai Kasang grai matsan mat ai. Yu, Karai Kasang kabai kau ai. Oh, ya shi madu wa si mat sai, shi a garat, shi madu wa kanau wa hte, laban shani wa, gat shani law hte, mam sa htaw, ngu sa htaw, wa shan ni sa htaw dut e na, an taw nga ma, pyaw taw nga ma, sara jaw nan lun gaw, laban shani hkungga lat na di mu law, laban shani gaw Karai Kasang bungli galaw ai n ra ai law, ngai lai sai ahkying aten hta ngai n galai shai shi yang a, shi sakse hkam ai. Oh, hkyi ya ya tam sha hkawm laban shani kanoi nai mawdaw wa dawt si hkat, mawdaw singke galau, Karai Kasang shi hpe grai sharin shaga, lami n chye ai mya mat wa re, shi dai hku sakse hkam na tsun dan ai. Madat ai laban shani ahkrang ai zawn na law hte, gat sa sa re, lani mi na ahkying aten hta gat sa mat wa, n-gu hpring, wa shan hpring, masha ni arai htaw na gat sa mat wa. Oh, dai ahka, ka-ang kaw du wa hte mungkan e lat hka rat tung wa, mahkra yawng ayai mat wa re. Hkrit ra law, hka ya alaw mu n mu mat sa, maw, anga mu n mu mat sa, masha mu, masha kaba langai mi mu, ama hpe n lu lang shim gumhtawn si mat na hku, ama baw lu maga na na, shi shi rai myi man achang rai na nta gale pru wa, anga gaw langai mi hta dun pru wa re. Oh, alaw mu n mu mat, hpa nlang wa n-gu, manu mana mu, shayawng kau ya, wa shan mu shayawng kau ya, dai ni mu wa ra, anga mu, bat mi lam na hpang e hka yawm ai shaloi sa yu shaloi le, kang kau ai, si taw nga bawm mat ai, alaw liang mu n mu mat sa, Karai Kasang hpyu kau ya e, dai zawn re hpang e gaw nga langai hta re majaw, alaw mu n lu mat ai majaw, dut sha kau ra, ya dai mare gaw dai amyu ni, dai kashu kasha, ya dai kun dinghku n nga sai. Kashu kasha ni ma bra mat masai, madu wa mu si, madu jan mu kaga, dinghku bai hte, na yi amyaw amya re, labau n tsawm mat wa ai. Karai Kasang e matsat kau ai, Karai Kasang e madawn kau jang, masha gaw hpa n mai bungli n mai galaw masha mat ai. Galaw ga du tim myi man kaji, galaw ga du tim mu, mungkan ga gyip ai zawn hkam sha ra ai. Dai gaw Karai Kasang hpe n hkungga ai, chyoi pra ai laban nhtoi hta, amu bungli galaw sha, Karai Kasang grai matsat ai, nkau a kashu kasha ni laban shani bungli galaw na, lu su taw ni nga ma. Dai ni gaw kaja bungli n galaw, oh, ya ma ni mawng hku lai amyu myu galaw nna, kunung hku nyam taw nga ai, kashu kasha ni n kawng za ai. Oh, tsi rung gaw du, tsi rung gaw yubran tsa kaleng taw nga si wa na mahka, kashu kasha ni gaw tsang ai myit mu n rawng, dai gaw lamu ga garan ya marit, nga na sa tsun taw nga i, dai zawn e, akyu hkam la ai. Laban shani bungli galaw na lu su ndai mungkan ntsa n nga ai. N hkru n kaja magam bungli galaw na lu su rai yang mung, kashu kasha ni n kawng za ai. Kashu kasha ni gaw tinang a hpyen byin wa ai, myi man n pa ai. Laban nhtoi hpe anhte hkungga ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ai chyeju jaw na re. 600 shani tup anhte ni langai ya na 600 tup bungli galaw la lu, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Daw kaji 17 hta ning nga nga ai. Dai gaw ngai hte Israela kashu kasha ni a lapran e htani htana na kumla tai nga na rai nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe 600 laman e hpan hpajang da na 7 ya ngu na nhtoi hta ban sa nga ai, ban sa nga ai nga tsun nga i, ban sa nga ai, nsa woi la wu ai ngu ai. Karai Kasang gaw langai ya kaw na 600 tup mungkan ga hpe hpan ai, hpan hpajang tawn da na 7 ya ngu na nhtoi hta shi gaw ban sa la ai, ngu na shi tsun ai. Dai majaw dai gaw langai ya kaw na 600 tup anhte magam bungli galaw lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn nna asak hkrung ra ai. Anhte dai hpe hkungga jang asak galu na re. Ya ndai tsane atindaw ngu ai 600 hpe laban shatai la nawku daw jau ai e, tsane atindaw ni a kashu kasha ni hpaji grai chye ai. Masha kaja grai law ai hkyi ya ngu tsane atindaw ni kaw na kashu kasha ni hpe sa tam yu mu. Mungkan ntsa e latsa kaw na langai mi pyi yak na re i, shara maram ru ai, shara mu mada ai hpe tsun ai dan ai ga, kawng sa ma ai, shaman chyeju mu grai hkam la ma ai, galaw ga mungkan ga hte mung hpaji sa sharin, kashu kasha ni mung kanu kawa hpe kabu shangun ai, kanu kawa ni mung kashu kasha ni a lam hpe atsawm myit ya ai, atsawm sharin shaga ai, grai myi man pa ma ai. Shanhte grai hkungga shanhte laban, ndai shanhte nawku daw jau laban gaw, ga shaka dingsa hta Israela amyu masha ni hpe, Mawshe hku nna Israela amyu masha ni hpe jaw ai laban re, 600 shani laban shatai ma ai. Dai majaw shanhte ni gaw 500 jahpawt, hkying 12 kaw du hkra sha shanhte bungli galaw ai. 500 shana de shanhte bungli n galaw sai. Hpa majaw nga yang, 600 shani gaw shanhte a matu laban re, laban re ai majaw shanhte ni gaw hpawt ni galaw na, hpawt ni sha na mahkra hpe, laban ndai shanhte na 500 shana daw de galaw kau sai. Wa shat tawk yang mahkra tawk kau sai. Mahkra shat mai lam law na lap, bu sat yang sat kau na, wa sat yang sat tawn kau na, anga mari yang mari tawn kau na, laban shani gaw hpang galaw sai, nkau mi shat agam akyu hpyi ai. Laban shani gaw wa shat mu n tawk sai, laban shani gaw hpang galaw sai, rai mu n hkru sai, mahkra shajin kau sai. Karai Kasang hpe atsawm sha nawku daw jau ma, Karai Kasang grai shaman ya lu, dai zawn ni hpe. Mungkan kaw na hpaji chye ai ni, manu mana maram ai, tu de dana pyi ai, Roman Catholic hpung masha ni gaw, mungkan kaga Hkristan uhpung uhpawng yawng hta na asak galu dik ai, nga na tsun ai. Gaja wa nan Roman Catholic nawku hpung ni Karai Kasang hpe grai hkungga ma ai. Jep ai tara kanu shi mung atsawm hkan ma ai. Jep ai tara kanu shi hte sumsing mungdan du lu ai, n rai timung, mungkan ga hta sut su nga mu nga mai ai azaw re, shanhte dai hpe chye ai. Dai majaw shanhte yawng misa hkungga nga sai nga jang, galoi mung Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, laban shani Karai Kasang hpe nawku daw jau na n shut ai, hkungga ai, yu, dai zawn re amyu ni Karai Kasang chye lang ai, yu, Philippine mungdan zawn re ni, yu, Roman Catholic mungdan she re gaw, Tawng Korea zawn re ni gaw, yu, dai zawn re, mungkan ntsa hta law timung Roman Catholic ni, Karai Kasang hpe grai hkungga, Karai Kasang gaw dai zawn re amyu ni hpe shalaw jahtam ai. Na amyu mung sumri gadoi kau ai n hkrum mayu yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, na amyu n mat mayu yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, laban nhtoi hpe hkungga na, nawku jawng pungman sa u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re ai. Ya dai ni anhte hpung ni gaw, a baw ta, poi daw Hkristan ni, Christmas Hkristan ni, chyeju dum poi Hkristan ni, sha a baw nga jang, naw ai baw nga jang she, nawku jawng sa mayu, sha a baw n nga jang, naw ai baw n nga jang, nawku jawng n kam sa re i. Poi daw Hkristan nga jang, majoi she hpring, Roman Catholic ni gaw misa hkungga nga sai nga jang yawng nawku jawng sa i, n sa ai shadang naw n law ai. Dai ni anhte ni gaw n sa shadang law dik ai, manu mana, 100 kaw na 50 a nawku jawng sa ai, 100 kaw na 30 a dinghku hpawng sa ai, mare 100 nga kaw na mare langai sha kabu gara shiga Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hkaw tsun ai. Poi daw nga jang mungkan e masha ngu hpring dik ya myit chyanna gai sa nawku jawng kaw nga jang, laban shani nga jang, a ka chik chik tu, awa chik hkrit re goi poi daw bat nga jang, myen jahpawng nga yang mut, singke ke ngu mawdaw pyi ke ni she kanoi sa sin ya ra hkra re i, da gaw, daw hkrawng hte she sin ra hkra, chyinghkra she hkrap ra hkra, se sa hkra, sa hkap na ra hkra, a la la mawdaw daw mu, chyat ai lu, singke mu, kahtap gala, ngut ai hpang, 11 kaw na Jinghpaw nawku hpawng bai hpang, a la la poi daw bat bat ngu gaw, masha ngu hpring, poi daw sha hkru dan na bai wa ma, poi daw bat n rai jang masha n law, yu, masha dai majaw shaman chyeju n lu ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga na laban nhtoi hpe shachyoi shapra nna, atsawm sha nawku jawng sa wa shaloi, Karai Kasang shaman ya na re ai. Nawku jawng mung kam yang sa, n kam yang n sa, kam yang kaleng nga, n kam yang hkawm mat wa re yu, n mai law, grai hkrit ra ai law. Moi anhte nu nawku jawng n chye sa shaloi grai matsan ai, kyu n chye hpyi shaloi grai matsan ai, Karai Kasang hpe nu la shaloi grai matsan ai. Rai timung, anhte nu nawku jawng grai chye sa wa shaloi, anhte kun dinghku ni grai ngwi pyaw wa, anhte kashu kasha ni kaw shaman chyeju hkam la wa, anhte nu nawku jawng chye sa marang, anhte wa nawku jawng chye sa na n wa ai, la hpung hpawng ni du hkra chye sa wa, da kanu a makam a marang re. Dai ni anau ni mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, malala masha ni zawn na kani ya hpyen lu ai, langai mung n lawm ga ai. Dai gaw hpa majaw, kanu ni a makam masham a majaw re. Yu ya gaw, malala masha ni zawn na grai billion na se kaba nai timung, tinang a magam bungli galaw na tinang lu sha sai, nga mu nga, nga mai sai. Dai ni tam dai ni sha n rai sai. Dai ning tam hpe, dai ning sha hte ning dingsa hta ningnan kahtap ai chyeju hkam la sai. Karai Kasang hpa tsun a ta, nye a tara ga ni hpe hkan nang hkan sa hkan shatup nga ai amyu hpe ngai masha kaba shatai na, ngai shi hpe shaman na, Yehowa shaman ai gaw nga mu nga mai shangun nga ai, yawn hkyen ai hte n kayau ai, nga na tsun ai. Dawi gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, dai majaw Karai Kasang gaw Dawi a amyu hpe prat dingsa tingnyang kaw nna, hkawhkam tingnyang kaw nna, n dawm kaw nna, Karai Kasang ga tsun da hte maren, yu Dawi a amyu aru arat, Yesu Hkristu a prat byawn, dai ni anhte a prat du hkra re ai. Yesu Hkristu hpe lu la ai masha yawng mayawng gaw Abraham hte seng ai. Abraham hte seng ai masha gaw shaman chyeju mu, gumring gumrat ai hkam la na re. Dawi gaw hkawhkam tingnyang na shaning 40 ning lam lu dung ai. Dai ni nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, na magam bungli hta shaning 40 ning n-ga, Karai Kasang nang hpe e si ten du hkra chye lang na re ai. An shani hpe hkungga ga, rai yang Karai Kasang nang hpe shaman na ra ai. Taw, anu nang gaw hpa na jan du tsang me sun shang ta ngu yang, mai hpawt ni gaw laban rai nga ai dai majaw, hpawt ni sha na, hpa bai di, hpa pyi di da na nga yu. Htaw hkam makrung ni sa di tawn da re ai anu, Karai Kasang hpe grai lu la mat ai kaw na, anhte kun dinghku ni grai chyeju hkam la wa ai. Kashu kasha ni magraw myit su wa ai, kanu kawa ni mu, an nau ni a marang ai kaw na, myi man pa wa, dai ni, na marang e na kun dinghku shaman chyeju byin u ga, nang kanu yan kawa a marang e ma ni shaman chyeju byin u ga, nang nan nawku jawng du hkra sa u, nang nan nawku jawng woi sa sharin u, nang nan Karai Kasang hte ma ni hpe shachyen ya u, rai yang na amyu n htum ai, na amyu rawt jat galu kaba ai, Dawi a amyu zawn nang hpe Karai Kasang shaman ya na re. Laban nhtoi hpe hkum shut, laban nhtoi hpe nu shadan nna, Karai Kasang a ga ndat nga hte maren, nawku jawng du hkra nang sa u, nang hpe Karai Kasang shaman ya na re ai. Karai Kasang gaw nang hpe amyu kaba byin shangun mayu ai. Karai Kasang gaw nang hpe masha law law hpe up hkang ai, masha law law hpe woi awn ai amyu kaba byin tai mayu ai, ngu hpe chye dan da ga. Karai Kasang nang hpe shaman ya ga, lu la ahkying ten na Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n daram mying n-gun jaw ai hku rai sai. Nye a laban nhtoi ni hpe shachyoi shapra mu, ngai gaw nanhte Karai Kasang Yehowa rai nga nngai. Nanhte chye lu hkra dai laban nhtoi ni gaw ngai hte nanhte a lapran e kumla tai na ra ai, nga nna ngai tsun ni ai. Yawng hkra hpe Karai Kasang grau shaman ya u ga, na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa ndai mungga hte lam woi ya u ga law. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Sara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna add wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.